Molweni, ndiyanamkela kulo mboniso olandelayo. Sawuphinde sithethe nge-probabilities, uqikelelo lwento ukuba ingenzeka na okanye ayinawukwenzeka. Siza kwenza umzekelo wesibini. Kulo mzekelo kuthiwa masifumane amathuba okokuba xa uhlukuhla iirandi ezintathu ufumane iintloko ezimbini ngqo. Kubalulekile ukuba wazi uba sifuna iintloko ezimbini ngqo, hayi iintloko ezinye, hayi iintloko ezintathu, kodwa iintloko ezimbini ngqo. Masijonge ke ukuba amathuba wokuba singafumana nantoni na kuqala. Nje sofumana ke ngoku amathuba wokuba sifumane iintloko ezimbini kuqala. Singafumana iintloko zontathu xa sishukushe okokuqala, singafumana iintloko zibe mbini nomsila, singafumana intloko nomsila nentloko, okanye sifumane intloko nemisila emibini, singafumana umsila sifumane iintloko ezimbini, singafumana umsila de sitsho ngokube intloko itsho ibe ngumsila, okanye sifumane umsila nentloko, siphinde sifumane, okanye singafumana umsila siphinde sifumane umsila siphinde sifumane umsila. Ezi ke zizinto esingazifumana ngamathuba. Khumbula kaloku i-probability lithuba lento uba ingenzeka. So le nto ke ngoku ngamathuba wokokuba xa sihlukuhla ezi randi zintathu kungaphuma ezi zinto. Masifune ke ngoku amathuba wokuba ke ngoku sifumane iintloko ezimbini, kuba lo yeyona nto siyifunayo leyo. Sifuna thina amathuba wokuba sifumane iintloko ezimbini, yeyona nto ibuzwayo apha. Ngoku siyayazi uba amathuba asibhozo ewonke, asibhozo amathuba woba ufumane nantoni na, ungajonganga ukuba ziintloko okanye yimisila. Amathuba aloo nto asibhozo. Ndifuna ke uyiqondisise kakuhle le nto uba xa ufumane lo mbuzo kufuneka uqale ubale amathuba okuba ufumane nantoni na, uzotsho ke ngoku uye kulaa mathuba uwafunayo lawo wabuziweyo. Ngoku xa sesifumene ke ngokuba amathuba ewonke asibhozo wokuba xa sihlukuhla ezi ranti zintathu amathuba asibhozo uba angafumaneka nantoni na, masijonge ke ngoku amathuba aneentloko ezimbini. Nanka ke amathuba aneentloko ezimbini ngalaa nto azobele ngalo mgca uhlaza, kuba uyabona kuwo wonke kukho iintloko ezimbini. Asifuni iintloko ezintathu, asifuni intloko enye, sifuna iintloko ezimbini. Ngoku ke uyabona uba zintathu, mathathu amathuba apho ungafane, funeka uyazi le nto uba awuqinisekanga, so ungafane apho mhlawumbi ungafumana iintloko ezimbini eziphumweni. Ngoko ke mathathu amathuba, masibhale phaa uba mathathu kuwo wonke asibhozo, mathathu. Ngoko impendulo yethu sisithathu esingaphezu kwesibhozo, 3/8 xa besitsho esilungwini. Naso ke isisombululo ebesifunwa kulo mzekelo. Ndiyathemba ukuba uyiqondile le nto besiyenza.